Limpia tus pulmones, elimina catarro, tos seca y gripe fuerte. Este jarabe es excelente para limpiar tus pulmones y eliminar la tos. Es un jarabe con ingredientes simples y fáciles de encontrar. Es un jarabe natural que está lleno de propiedades y nutrientes para la salud. Dime en los comentarios si sueles hacer remedios naturales. Para este jarabe debemos pelar un guineo maduro. Echamos el guineo en un tazón y lo vamos aplastando hasta que quede como un puré. Luego echamos 2 vasos de agua hirviendo en el guineo y lo dejamos reposar por 15 minutos. Luego de los 15 minutos, colamos y a esta agua le vamos a poner una cucharada de miel y mezclamos bien. El guineo es una fuente de vitaminas como C y de minerales como el potasio, el hierro y la fibra. También ayuda a fortalecer el sistema inmunológico y por ende evitar enfermedades virales. La miel tiene propiedades antibacterianas que ayudan a evitar infecciones causadas por bacterias. También ayuda a fortalecer el sistema inmunológico y a proteger el cuerpo de enfermedades. Este jarabe también te ayuda a mantener un estilo de vida saludable, gracias a que sus ingredientes son fuente de muchas propiedades, vitaminas y minerales que son importantes para el cuerpo y ayudan a tener una mejor salud. Dime en los comentarios qué te pareció este jarabe y me cuentas cómo te va cuando lo prepares. Comparte este video para que tus conocidos también se enteren de este jarabe. Deja tu like y recuerda suscribirte y activar las notificaciones para que no te pierdas ningún video.